Le quedó un pedazo ahí. Ay, no. Acá tengo, mira. Ojo. Sos un asco. Vení. Ojo, se te cayeron los anteojos. ¿Eh? Se te cayeron los anteojos. Está haciendo sus cosas. Me estuve entresacando, ¿viste? Pelo, mucho pelo acá. Así que le entré a dar y al flequillo. Quedó bien, no se nota nada raro. Pero deja que crezca un poco. No, está fresco, en serio. Sí. Está haciendo frío. No dimos cuenta. Está rica la yoruba, ¿eh? ¿A dónde andará allí, no? Está rica la yerba esta con yuyito. Está buena, ¿no? ¿Qué tenía? Poleo, Poleo, burrito, burrito, menta menta y cedrón. y cedrón. Sí, está rico. Toma.